Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 2 mac, 2026. Moloi Numan sáfor marefote zedún báiyainde Arkanor zominolla, mozlum Rohingya koumolla, Allah dinolla bóliyore onora cúruttu lótiyore mehénnot goríyore aiyór, añí onorálla iyóre mukátib, añí onorár bái Cék Burhán. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor muhtaram báiyain ókkol, Allah subhánahu wa taala onoráre toufik diyé Allar dinor hédmot goríbolla, jihador ebadotor hédmot goríbolla, mujahedor hédmot goríbolla, Arkanor zominor hédmot goríbolla Allah taala onoráre toufik diyé. Yíanor mazé Allah subhánahu wa taalar becá beci cúkuriya. Yar baade onora cúruttu lóti loiyóre aijja tok onora mehénnot goríyore aiyór. Allah subhánahu wa taala onorár mehénnot, onorár kurbani, iínore honótte zaya no goríbo. Allah taala onorár mehénnot edde onorár kurbanire kobul goríyore, incáallah, biiznillah, Allah taala koribi muddotor mazé Arkanor zominor mazé azadi dibo yó dibo, mozlum Rohingya koumore zulumottu nelaibo, yíanor mazé honó cók nái. Allar wada asé, nobir wada asé. Ar onora yíane yad raikko, onora cúruttu lóti loiyóre aijja tok onora ze mehénnot goríyore aiyór, onorár mehénnot, onorár kurbani, iínore fura Rohingya koumor tarike honó hálotor mazé no foráibo. Rohingya koumor tarik, onorár ziín niki mehénnot gorór, Rohingya koumor tarikor mazé iín leká ói zargói. Allah subhánahu wa taala onorár mehénnotore kobul gorók, onora ziín niki mehénnot goríyore aiyór, iínor uore onoráre Allah taala beci beci jazaye háir douk. Ar onora zibá niki muúntu Romzan aiyér 2026-or, onora Romzanor takazar mutallek onora bórfur andazor mazé onora ettefak, onora ettehador mazé tákiyore onora becá beci mehénnot goríyore zo. Onora hoói faro, Arkanor zominor mazé Arkan Rohingya Salvation Army aziya hondilla goríyore rait din ek gorí nizor górbari, nizor bou fuain, nizor femilire cúçiyore hondilla goríyore Allare razi goríbolla, Allar dinor hátire, mozlum Rohingya koumor azadilla, mozlum Rohingya koumor amon edde cantilla bóliyore, ami sáfor etaator uore tákiyore, wafadarir uore tákiyore, hondilla goríyore mehénnot goríyore aiyér. Mor báiyain, añáráre, onoráre Allah taala toufik diyé mujahedor hédmot goríbolla, jihador hédmot goríbolla, Arkanor zominor hédmot goríbolla, yían beci boro kúckismoti. Etolla mor muhtaram báiyain ókkol, acá gorír onora Romzanor mousumor mazé onora mehénnotore muúmikká baráiyore loizo. Ar zibá niki ami sáfe Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadilla bóliyore zibá mehénnot añárar hátor mazé aní diyé, onora mehénnot ibáre zinda rakó, enkelab ibáre zinda rakó. Allah subhánahu wa taala onorár mehénnotore zoriya banaiyore, incáallah, koribi muddotor mazé Allah taala Arkanor zominor mazé azadi dibo yó dibo. Allah taala onoráre mujahedor hédmotor uore sabit kodom rakók. Allah taala onoráre beci beci mehénnot goríbolla toufik douk ar kobul gorók. Allah subhánahu wa hafizahullah, añárattu hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattu ibálla bóliyore dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggwá eto boro uggwá azim cóksiyot, fura Rohingya koumor lidar, ibálla bóliyore añárattu hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Rohingya koum ókkol, añára fura Rohingya koumottú zibá 25 Ogostor din asé, añárattu ibáre honó hálotor mazé no fora foribó, hatta ke Rohingyar bacca baccattú dó din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Rohingya koumore yián zanai dibolla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Rohingyar ducmon, hoto boro Rohingyar zalem. E 2024-or lastotti Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyére zaga asé, fara asé, yíanor mazé cót cótor uore Rohingyar maiyafuain, Rohingyar gurafuain, Rohingyar aam maincóre hondilla gorí kotole aam goríyore, tarár háddire thal mariyore raikké de yían fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Rohingya koum ókkol, añárattu Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore, añárattu honó hálotor mazé no fora foribó, hatta ke Rohingyar bacca baccattú dó din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024-or lastotti Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye, e Rohingya koumore endilla gorí tong gorí felai de, 5 Ogostor mazé, 2024-or 5 Ogostor mazé hatta ke de asé, e Rohingya koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbolla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyore Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáñte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Rohingya koumore mariyore doriyar mazé bái di félaiye. Bangladecór muúmen pablik ókkole e doriyattú Rohingyar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etolla mor Rohingya koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er zulum iínoré, din iínoré, añárattú hono hálotor mazé no fora foribó. Rohingyar bacca baccattú dó din iínoré, zulum iínoré monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Rohingya koum ókkol ziínoré Mog edde Bormai miliyore foñte foñte moot goijjé, foñte foñte mari félaiye, ar zedún niki Rohingya báiyain ókkol Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumore zulumottú najat dibálla bóliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorouk. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jonnatul Firdousal Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jomil ata gorouk. Ar fura Rohingya koumottúno cuhada báiyain iínoré hár woktor mazé no fora foribó, yad raká foribó. Akérottí añí fura Rohingya koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Rohingya mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Rohingya koumor azadilla bóliyore sacrifice goríyore añí fura Rohingya koumore fitino dawot dir. Hás goríyore Rohingya koumor alem ókkol, Rohingya koumor mastor ókkol, ar Rohingya koumor bútore sóhi Rohingya koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde,